Okay, hello and good day everyone. Okay. Today we are going to continue no our topic about quadrilateral. So this time we will discuss about the types of quadrilateral. Okay. So I have here a diagram no for the types of quadrilateral. Quadrilateral are also known as the trapezium. Sometimes natawag siyang trapezium no or uh, tinatawag din siyang general quadrilateral kasi nga pag sinabing general quadrilateral, wala silang mga ano parallel, no, or opposite sides. Okay? Now here, we have three types of quadrilateral. Una yung tinatawag na parallelogram. Okay? Pangalawa is yung trapezoid. Then next is yung kite. Yan. So three types of quadrilateral. Then sa parallelogram naman, meron siya mga meron din siyang three types of of a parallelogram, no? Una yung rectangle, sunod yung rhombus, and then yung square. Okay, yan. Then for trapezoid, we have isosceles trapezoid, no? Then another one is yung uh, trapezium, trapezium sometimes ini-include na siya sa trapezoid. Okay? So sa kite, meron din 'yan. Meron tayong uh, uh, right kite, no? Right angle kite, no? And then we have also ayas, ah, no? So dalawa 'yan. Yung isa right angle kite, yung isa naman Uh, two angles. Yes, two angles right kite. I mean, yes, the two right angle kite. No, so dalawa di ko lang na include dito. Anyway, may discuss din naman natin yung later on. Now, again, so what are the major types of quadrilateral? Unang tinatawag na parallelogram. No, so not is yung trapezoid. Then the other one is yung kite. Ani uh, aning difference ng tatlong to? Sa parallelogram, we have two pairs of opposite sides that are parallel. As you can see two pairs, no? Itong side na to and then this this uh, side naman, no? Is an opposite side and at the same time they are parallel. No? Ana one pair na yon. O, sabi dito, dalaway, two pairs of opposite sides are parallel. Another one, ito. Itong side na to is also parallel to this side. At the same time they are opposite sides. Yan. Kaya tinawag siyang parallelogram. Two pairs of opposite sides are parallel. Then for trapezoid naman ang pinagkaiba niya, okay? Sa trapezoid only one pero opposite sides is parallel. Anong pair 'yon? Ito 'yon, 'no, yung nasa taas and then itong nasa baba. 'Yan lang ang parallel sa kanila, 'no? Opposite sides at the same time parallel. Itong itong side na 'to, 'no, ito and this one are not parallel. Although they are opposite sides pero hindi sila parallel. Pag sinabing parallel class, no, they are two inters I mean, there are two lines that do not intersect until infinity. So hindi yan intersect Kaya tinawag silang parallel. Equal yung distance sila sa kada points. Okay, for kite naman, two pairs of congruent adjacent sides, no? Ano yung uh, two pairs of congruent adjacent sides na yon? ito yon. Pag sinabing adjacent side, they are the consecutive sides. No? Consecutive, magkasunod na side. No, two pairs. Anong unang pair ito? And then ito, are congruent. No? Another pair, this one. Yan, and this one. Yan, another pair 'yan. No? So we have two pairs of congruent adjacent sides. 'Yan sa sa kite. No, yung opposite sides niya hindi parallel. Yung nga lang, yung uh, adjacent sides niya are congruent. Two pairs of adjacent side are congruent. Now, types of parallelogram naman, no? may okay, we have three types. Una yung rectangle, pangalawa yung rhombus, then pangatlo yung square. So, ano yung difference ng tatlong to? Sa rectangle, we have two pairs of opposite sides are parallel, the same as parallelogram, kaya kasama siya sa, sa types of parallelogram kasi nga yung property na meron siya kay parallelogram, makikita mo kay rectangle. And that is the two pairs of opposite sides. Now, what are these two pairs of opposite sides? that are parallel, ito. One, another one, two. Yan. All angles are right angle. Ito naman yung, yung pinagkaiba niya no, sa paralelogram. kasi lahat, lahat ng angles niya are right angle. Yan, for rectangle yon. For rhombus, two pairs of opposite sides are parallel. No? The same as parallelogram. No? Two pairs of opposite sides are parallel but in a rhombus, all angles are congruent. No, hindi man right angles lahat, pero lahat ng mga angles niya are congruent, no? Ito. Equal siya dito, dito, at din dito. No, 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 no. Sorry. All sides. No, these are not angles. All sides. I will uh, correct this one. No, hindi to angles. Kaya pala. Okay, yan. Okay, correction. Okay, all sides are congruent pagdating sa rhombus. No, itong side na to is congruent to this side and this side and this side. No, apat 'yan magkakaparehas yung length nila. Okay? Hindi yung angle kasi there there would be a time na ano na magkakaiba yung mga ang magkakaiba yung angles nila, hindi magkakapare-parehas, no? So yung sides nila, even though magkakaiba yung angle measures, pero yung sides nila are all congruent. Okay? Next, <coughs> first square naman, no, two pairs of opposite sides are parallel, no? The same as parallelogram, no? Yan ito. Opposite sides parallel. Opposite sides parallel. All angles are I will uh, correct this one also. No, all sides. All sides are congruent. No? The same as yung rhombus, no? Yung yung sides ng rhombus ay congruent, makikita rin niyan kay square. Then all angles are right angle, no? The same as ito sa rectangle. E, meaning to say, no? Yung properties na meron kay rhombus, makikita mo kay square. Yung properties na meron kay rectangle, makikita mo kan square. Pero yung properties na meron kay square, hindi mo makikita lahat kay rhombus, hindi mo rin makikita lahat kay rectangle. Meaning to say, no? Ah, uh, uh, square, no? A square can be a rectangle, but rectangle cannot be a square. Why? Kasi nga, no? Si square pwedeng mag maging rectangle. Why? Anong reason? Sabi ko kanina, lahat ng properties na meron kay rectangle, makikita mo naman kay square. Eh. Kaya si square, pwede mong tawaging rectangle. Pero si rectangle, no, hindi mo pwedeng tawaging square. Bakit? Kasi hindi mo lahat, hindi lahat ng properties na meron kay square, makikita mo kay rectangle. Tulad neto, all sides are congruent. Hindi naman lahat ng sides ng rectangle congruent. Eh. No? Although yung opposite sides, it can be congruent. Pero lahat ng mga sides, no? lahat, no? all of these four sides, no? are not congruent for rectangle. Okay, again, uh, square can be a rectangle, but rectangle cannot be a square. Another one, rhombus. No? Okay, again, square can be a rhombus. Pwede maging rhombus si square. That is because lahat ng uh, properties na meron kay rhombus, makikita mo kay square. But rhombus cannot be a square. Hindi pwede maging rhombus. Hindi pwede maging square si rhombus. Why? Kasi nga ulit, yung properties na meron kay square, hindi mo makikita kay rhombus lahat. Okay? Again, si square pwede maging rhombus. Pero si rhombus, hindi pwede maging square. Meaning to say, no? si square, bukod sa square na siya, pwede rin siya maging rectangle, pwede rin siya maging rhombus. As long as may kita yung mga properties nila dito. Pero itong dalawa, rectangle, rectangle lang. Rhombus, rhombus lang. Okay? Next. Types of trapezoid naman, no? Una yung trapezium, no? Then pangalawa is yung isosceles trapezoid, and then pangatlo meron tayong right trapezoid, no? Yan. Sa trapezium, one pair of opposite side is parallel, ng no? For trapezium. For isosceles trapezoid, na one pair of opposite side is parallel, and then one pair of opposite side naman is congruent. No? Not a parallel but they are congruent. As you can see here, no? Ito yung opposite side yan parallel to another pair is yung ito itong side na to at saka ito opposite side yan pero hindi sila parallel but they are congruent no so sa isosceles trapezoid yung tawag na legs okay yan then for right angle na i mean right opposite side naman one pair of opposite side is parallel no and one is one angle is right no actually hindi naman hindi lang naman one. Actually, we have two here. na Another one right angle here. Na dalawa. No? But there would be time na hindi to right angle. No? At least one. One angle is right here for right trapezoid para matawag natin siyang right trapezoid. Then types of kite, no? The one right angle kite, no? Two pairs of consecutive sides are congruent. Then one right angle, no? Two pairs of opposite I mean consecutive sides are congruent, tins sinasabi ko sa inyo. Tong side AB tsaka AC are congruent. Side BD and B I mean CD are also congruent. No? Dito sa one right angle kite, no? Isa yung right angle niya. Ito yon. Another one is yung two right angle kite, no? This time naman opposite angles naman yung right angle. No? Again, two pairs of of, of consecutive sides are congruent. Then one pair of opposite angle is right. And that is for two right angle right kite. Okay. So that's it now for the types of quadrilateral. No, that is sa bana exercise. Right, true or false tayo? number one. Quadrilateral is a four-sided polygon. Is it true or false? Is a quadrilateral a four-sided polygon? Yes, that is true. No, quadrilateral ibig sabihin from the prefix word quadri, it means four, now for lateral sides. next trapezoid has two pairs of opposite sides that are parallel. no, trapezoid daw has two pairs of opposite sides that are parallel. is it true or false? that is false because only one pair of opposite sides are parallel for trapezoid. next, a quadrilateral that has two congruent consecutive sides is kite. No, ulitin ko. A quadrilateral da that has two congruent consecutive sides. Yes. That is true. Parallelogram is a quadrilateral that has four right angles. Is it true or false? False because that is a rectangle. Or pwede ring maging square. Okay? Next, a isosceles trapezoid no has two congruent consecutive sides. No, yung isosceles trapezoid daw. Is it true or false? that is false why no opposite congruent opposite side hindi consecutive no isosceles trapezoid has two congruent opposite sides not a consecutive side so ito yung mali dyan. kaya naging false okay that's it thank you for listening and again don't forget to answer your exercises okay that's all goodbye and god bless